Дала адама хайта йоацаш къайленех цхьа къайле я саг кхоллар а, из дӀакхалхар а. Из санна да-кх дунен чухь Дала луш дола рузкъа наьха белха тӀехьале а. ХӀаьта адамо кхетаде дезаш дола цхьа хӀама да: Веза Сийлахь волча Дала ший лаьшка йоаккхийташ йола ха Дала а, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, раьза волча наькъа тӀа яккха езаш йола. Иштта ший оамалаца, цох даьхкача хозача гӀулакхашца, наха веза валарца Дала шийна йилла ха яьккхай Барзиев Ӏалихана Хаматхан-моллас. Хаматхан дувца, Хаматханах дукха дар. Хаматхан вай воша вар, массане Ӏалам саг вар. Пайхамара къамаьл да-кх, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: Ӏалам саг валар деррига Ӏалам далар да из, аьнна. Иман долаш, Ӏилма долаш Ӏалам саг вар Хаматхан. Оаха цхьана дукха ха а яьккхаяр, цхьана деша дагӀаш а. Укхаза а, да, Сири мехка даха кӀезига ха а яьккхаяр оаха. Масса долаш дола цох мел даьхка хӀамаш, ше мел долаш дола хӀамаш динца хоттаденна. Цо дӀа мел боаккхаш бола гӀа а, цо мел оалаш дола дош а, даим цо хьоадеш цхьа Пайхамара къамаьл дар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цхьа иштта Ӏилма долаш, иман долаш, сабар долаш, дегӀаца низ болаш зӀамсаг ма варий Хаматхан. Цхьа дегӀаца низ болаш зӀамсаг вар из. ЧӀоагӀа вар вац шоана дов деш вар. ЧӀоагӀа вар ва шоана эгӀазвахача хана ший дегӀа доал деш вар, аьннад Элчано, оалар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Из Пайхамара къамаьл хьаийца, даим саг сихвеннача метте, саг эгӀазвахача метте, цу Пайхамара къамаьлах фу ду вай аьле, из дагадохийташ вар из тхона даим цӀена. Цу Пайхамара къамаьлах фу дергда вай тӀаккха, оалар цо, саг сихвелча. Пайхамара чӀоагӀа вар вац шоана дов деш вар, чӀоагӀа вар ва шоана ший дегӀа доал деш вар ма аьннадий вайга, оалар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Кхоана къематдийнахьа Ӏи доацача дийнахьа ворхӀ саг ва, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, Дала ший ӀиндагӀа кӀал волларгволаш ворхӀ саг ва, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Царех цаӀ ва: «الشاب نشأ في طاعة الله سبحانه وتعالى». ЗӀамига волча денз царна АллахӀа Ӏибадат деш, Далла мутӀахьа волаш, хьакхийна волаш вола зӀамсаг ва, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из вай вувцаш вола Хаматхан, из зӀамига волча денз царна, Дала яхар деш хьакхер совленна, АллахӀа мутӀахьа волаш, харц хӀама ца деш хьакхер совленна, Ӏилма Ӏомадеш, Даьла раьза волаш бола никъ Ӏомабеш хьакхийна волаш вола зӀамсаг ва из Хаматхан. Эггара хьалха цунна хьийхар вар Албаков Дармсолт-молла. Цигача цунца деша вагӀаш, Къуръан зӀамагӀа дола жайнаш дийшар цо. ЗӀамига волча хана денз вар из бергал волаш. ЗӀамига волча хана денз бергал волаш ма вар из чӀоагӀа. Хьадеча хӀаман, гӀулакха, лоалахошта вахара, масса хӀама дешара тӀакхувш хилара, геттара зӀамига волча хана денз Къуръаш деша волавелар из. Къуръаш деша. Укхаза Албаков Дармсолт яхаш саг вар укхаза дийша саг. ЗӀамига волча хана ше укхаза дешаш чу веча, цига Къуръаш дешаш вар из. ЧӀоагӀа чам болаш вар из бусалба дешарца. Бусалба дешара кхетарал сов, школе дешара дика кхеташ, шийца деша багӀачарна юкъе белгалволаш хьавера молла. Хаматхан пхелагӀча классе вагӀача хана со цар классный руководитель хиннав. ТӀаккха из класс наьха санна чӀоагӀа яр. Цар юкъе цхьа иттех саг наьха санна чӀоагӀа дешаш бар. Особенно белгала ваккха безам бар са Хаматхан. ХӀана аьлча, цун логическое мышление чӀоагӀа наьха санна чӀоагӀа яр, дуккха царца цхьана болх беш къона со вар. Из со къона волча хана, тӀаккха чӀоагӀа болх бе безам бар, и уж бераш, аз аьннар дола хӀама, мел чӀоагӀа хала задани дар аьнна, хала задани дар аьнна, цар бераш хьадора, тӀаккха цунах сона дага наьха санна хоза хетар цар беш бола болх. Цул совгӀа дукха царца цхьана классный час оал царех, неклассная работа. Из болх царца цхьана бора аз, тӀаккха хийла музее биге, сквере биге, парке биге, уж хӀамаш леладора оаха. Тха учителий лазар да, из бер нагахьа санна дика хилча, тхона наьха санна хоза хет. Цу бера харцахьа хӀама из дича, наьха санна новкъа хет. Тахан сай воӀ санна сона Хаматхан дукха везар. Цунца цхьана къамаьл дувца сона чам бар. Къаман из мо нах безаш ба. Из дӀавалар, бакъдар аьлча, Даьла кхел ма йий из, но де хӀама дац, къаман везаш саг вар Хаматхан. ЗӀамига волча хана, школе тхо дахача хана, школе дика кхеташ, дешаш вар из. Тхона юкъе вообще къаьстта дика дешаш вар. ТӀаккха иштта Къуръанаш хьехаш, иштта цхьа воккха саг вар тхона. Албаков Дармасолт яхаш, Дала гешт долда цунна, чӀоагӀа дика саг вар. Цо даже белгалвоаккхаш, из кӀаьнк чӀоагӀа дика кхетар яхаш. Иштта цу дешара тӀакхувш вар-кх из. Цу даим цхьа чам болаш цу дешарца. Да, бераш тхо ара ловза дахача, листпет хахка дахача, да, цӀагӀа дӀачувай дешаш, дешаш. Цхьа иштта яр-кх цун оамал. Дала иштта денна дика хинна хургда цунна из. Сога хаьттача, цхьа Дала дика даьдар-кх цунна цу дешара тӀагӀолла. Из университете ягӀар, иман, ислам далар, из хилар, дешарца из хилар, цхьа Дала дика даь вар-кх из. 1991-ча шера ишкол яьккха ше воаллашехь, Назране керда хьайийллача имам ШафиӀий цӀерагӀа исламски институте дийшар цо. Цигача цунна хьийхачарех ба вай мехка юкъе цӀихеза бола Ӏаламнах: Мартазанов Ӏабдурахьман, Албаков ИбрахӀим, Цулоев Хизар, Буружев Лам-Ӏаьла, иштта кхыбараш. Хаматхано дешархо санна йиталар юсталургйоацаш ба цун хьехархой. Вай кегийча наха, дика болча кегийча наха, дика болча бусалба наха дика саг вар Хаматхан. ЗӀамига волча денз вайзав сона из. ЗӀамига, мулархӀе вай иштта 17, 18 даьнна саг, дешачул тӀехьагӀа, школа чакхъяьккхачул тӀехьагӀа вай цига исламски институт хьайийллача моттиг хилар Назране, ШафиӀийчун цӀерагӀа. Цигача уж деша баьхкача хана шоллагӀа, кхоалагӀа нах хьаэца ха яр из, иштта боккхачарна юкъе воацаш, шоллагӀа болчарна юкъе иштта баьхка бар уж. Шин шера айса хьехаш, цар классный руководитель оал-кх из мо дий хьона, из группа лелаеш моттиг хилар са цу юкъе, из Хаматхан вар. Цу кегийча наха юкъе белгала волаш, дешарца чам болаш, моллагӀа дий хьона, кхыдолча дий хьона, Ӏа дӀатӀалуш хӀаманга, моллагӀа Ӏа дӀатӀалуш хӀама, из чакхдоаккхаш, тешаме волаш, хила везача тайпара, иштта хьеха дезача тайпара, Дала нийсваь аьле оал-кх. Дала нийсваьр, нийсвенна ва, Дала тур нийсве саг вац аьнна Къуръан аят ма дий. Иштта хоза дий хьона, бакъахьа волаш, нийсача наькъа тӀа волаш, хӀама Ӏомаде чам болаш, иштта вайзар тхона Хаматхан. Хаматхан зӀамига волаш, вай исламски институте деша эттар из. ЗӀамига волаш 10 класс яьккхача хана вайзар сона из. Аз хьехаш, са группе вар из кӀаьнк. Сона бейза болча кегийча наха юкъе дикагӀвар ва ала йиш йолаш, дикагӀа болча кегийча наха зӀамсаг вар из. Хоза гӀулакх долаш вар из. Дешара дика кхеташ вар из. Эггара чӀоагӀа из Хаматхан белгалваьнна, цун дегӀаца хинна куц малагӀа дар? Ший мохк, ший къам дукха дезаш вар из. ХӀана аьлча Элчано ма йоахий: «حب الوطن من الإيمان». Ший мохк дукха безар сага дегӀаца иман хилар да. Деллахь, аьлар, хьона новкъа децаре, аьлар, юкъе гуш, аьлар, шин шера деша. Ӏилма, тӀарикъат Ӏомадеш мотт, аьлар, мийра шиъ мара яц, аьлар. Муха ва, аьлар аз, хьо воде граница дӀакъовлий хац, цу лай хац, фу хул хац, аьлар. ХӀаьта угӀорий дир цо, со вахар аз. Цхьа чӀоагӀа дешар йоагӀар аз, сона хац фу дешар дар. Цигара цӀавеча дӀа Ленинграде вахар деша. Международный цхьа университет яхар цхьа хӀама яр. Цига деша-деша цӀавечул тӀехьагӀа каьхат дир, Ленинградера сога каьхат дир цар институте, университете тӀавиллачунгара. Аз чӀоагӀа дешаш саг ва, чӀоагӀа развитый саг ва ер, вутаргвар оаха, аьнна. Из дӀа мел вахача дайтар оаха каьхат. Каьхат чӀоагӀа кхойтар из дӀа мел вахача, дика деша аьле. Деррига къаман баркал воаллаш дайтар кхы меттел. Болх лелабора, дешара чӀоагӀа тӀакхувш вар. Къам дукха дезаш вар, къам. Къам ца хилча, цхьаккха хӀама хургдац валар цо. Къаман сий чӀоагӀа дезаш вар из. 1997-ча шера Хаматхан-молла институт яьккхачул тӀехьагӀа дунен Ӏилма Ӏомаде деша эттар Институт экономики и правоведения. Цул совгӀа Сири паччахьалкхен дина Ӏилман говзал лакхъеш дийшар цо. ХӀаьта Сири деша вагӀаш, Хаматхано къаьстта теркам тӀабихьар вай мехкахочо Куркиев Мухьаммада баьча балха. Из 1920-ча шера Ленинграде востоковедени факультет яьккха, дунен цӀихеза Ӏаламсаг хиннав. Институт яьккха ваьлча, даьца, нанаца тха соца дагаваьнна. Со цу хана как раз дийша ваьнна, светски дешар цӀавена вар. ДӀахо дешаргдар аз, деша чам бар сона. Оаш пурам луре, оаш со вохийтаре, даьга, наьнага хатта-хатта, Дамаске деша вахар из, Сири. Цигача деша волаш, цӀавоагӀаш, цу дешара чам болаш, чӀоагӀа дешара тӀакхувш, цунца деша баха, цунца бола вай гӀалгӀай кегий нах, вай мехкара, кхыча мехкара кегий нах хьоашалгӀа цунца вай цига хьабаьхкача, даьга, дас хоаттар царга, мишта да шун дешар, мишта да шун цигачара хьал, гӀулакх, кхыча мехка дӀадаха ма дий шо, шо дагадоахк. Тха дешар во дац, хьа виӀий дешар, Хаматхан дешар геттара дика да хьона цигача, аьле, оалар цар отец, воккха тха. Да, тха даьна боккха хулар, тхо тхайна хулар цунах. Цигача деша вагӀаш хана, вай хинна дийша востоковедение Санкт-Петербурге 33-м году, или 28-м, или 33-м году яьккха. Дийша Ӏалам саг хиннав, иштта светски дийша, цигачара Афганистане дӀаваха иштта волаш. Цун работаш, цун хинна хӀамаш цхьацца цига дувцаш хезад цӀавеначул тӀехьагӀа. Цигача гӀолла интерес проявить ца даь, цу Санкт-Петербурге университете деша вахар из. 2001 шера Хаматхан-молла институт экономики яьккха ваьнначул тӀехьагӀа Санкт-Петербургски паччахьалкхен университете факультет востоковедения деша вахар. Дунен а, дина а дешара дика хеташ хилара, кхаь шера дийша ваьнна, цӀий диплом дахьаш цӀавера молла. Укхаза бусалба дешара дийша йисте ваьнначул тӀехьагӀа, арахьа Ленинграде дӀа а ваха, Институт восточных языков яьккхар цо из. Из дийша-дийша, цох къа а хьийга, красный диплом дахьаш вай мехка цӀавера из. Духхьал ший низаца, ший къахьегамаца, вай мохк дукха безарах, вай къаман накъадаргдолаш дола хӀама хургдарий хьогӀ, кхы а укхазара дийша баьнна кегий нах цига дӀабахийта гӀерташ, цига дешийта гӀерташ. Вай укх мехка, укх паччахьалкхера вай дахаш хуле, уж мо йола политически институташ езаш я вайна. Дийша Ӏаламнаха, вешта болх болча наха, мехка латташ дола, къамашта юкъе латташ дола хьалаш довза деза вай. Вай къаман доагӀаш дола дика а, вай къаман доагӀаш дола во а, цу мо долаш долча хӀаман царна оза ховргда вайна. Цун зем баккха ховргда вайна, цун теркам бе ховргда вайна яхаш, духхьал укх къаман бала болаш, вай мохк дукха безаш, дийша ваьнна цӀавена вар из зӀамсаг. Хаматхан, бакъдар аьлча, тхо деша дагӀача хана денз, хан зӀамига волча хана а, воккхача сага хьаькъал долаш, укх дунен хьал теркалдеш, укх дунен наькъаш довза гӀерташ, е дуне, укхун мах яхь, дуне сенна кхеллад, укх дунегара ахарт динга верза везалга кхетадеш санна, иштта Ӏо юхьара денз хьавоагӀаш, иштта цхьа оамал йола саг вар Хаматхан. Тхо дийша чакхдаьнна вай Назранерча исламски институт, цул тӀехьагӀа дукха ца говш, Сире баха ха яьккхар цар новкъосташца, со царца нийсваланзар, бакъдар аьлча. Юха Санкт-Петербурге деша гӀоргвар со, Кути Махьмуд деша вахача метте аьнна, иштта къамаьл хилар тха. Делахь, Хаматхан, дийша ма дийшадий Ӏа, сенна гӀо тхо цига аьнна, иштта дагӀача Ӏо хьадича. Дешара доадаь дола хайи рузкъи доадаь дац цунна, аьлар Хаматхана. Хьо цунга Ӏа къамаьл дича, мочча хана хьо цунга йистхилча, цун Ӏа яьккха йолча ха, мел кӀезига из яле а, шийна чу цхьа беркат долаш, цхьа хьона хьалха дайна доаца, хеза доаца хӀаман Ӏа хьа теркам тӀа а бохийташ, иштта къамаьл дар Хаматхана. ХӀана аьлча, оалаш да-кх, дег чура доагӀар дега чу мара сацац аьле. Иштта дар Хаматхана къамаьл, бакъдар аьлча. Хан зӀамагӀа волча хана дар, леча хана вацар кхы воккха. 23, 24 шу даьнна мара вацар Хаматхан. Цхьаькха иштта тхо цеста тха новкъостий цхьа моттиг нийсъелар тхо. Из деша вагӀар Санкт-Петербурге, цо яхаш йолча цу университете. Тхо цига ӀотӀадаха нийсделар цхьацца гӀулакха новкъосташца, кхо-виъ саг вар тхо. Из вахача метте даха нийсденна Хаматхан хоза хьоашал даь, тхо тӀаийца, хьаьший даь. Цу кӀал бар иностранцаш, студенташ, башха-башха мехкашкара хьабаьхка, эрсий мотт Ӏомабе гӀерташ, даггара деша гӀерташ бохкаш. Тхо нийсденна, иштта къамаьл дувцаш тхо дагӀаш, иштта тхога цхьана деша даьгӀа, тхо новкъостий да тхо аьлча. Ер Хаматхан вац, ер Хьикматхан ва шоана, хьикма, Ӏарбий дош да-кх из, хӀаман чулоацам цхьа иштта хьикмат деш, хӀама кхетадеш, мудрость яхаш мо маӀан да-кх цун. Иштта ва шоана саг, Даьла дика новкъост ва шун вар яхаш. Духхьал из дукха веза вайна, цунца шоаш йоахкаш йолча ханца сакъердалуш, цунах хам беш бар-кх уж хьабаьхка бола. Ӏарбий бар цу юкъе, кхыбола кхыча къаман нах а бар. ТӀаккха уйла йир оаха, Даьлахь, хьажал, саг мишта хул, цхьавар совваьле, Даьлахь, дӀавала валаре бӀаргагучара, гӀулакх доацаш, укхаза нийсвалар аьнна хеташ хул цхьавола саг. Цхьавола саг ер укхаза нийсвенна доккхал ду оаха, мудрость мо аьнна цун цӀи а тилла, иштта вар-кх из. Иштта саг ший юхь Ӏо чура денз ца хилча вӀаштӀехьадергдола хӀама дац из. Даггара хьо из хьаде, доацаш а из хьаде гӀертача вӀаштӀехьадергдола хӀама дац, саг ше иштта ца хилча. Иман долаш, укх дунен хьалаш довзаш, е дуне фуд кхетадеш, иштта уйла хьа ца лестача, хьа дагадеха, иштта хьаде эттача хьо цхьа кепа оттаде гӀертача хургдола хӀамаш дац, Хаматханга долаш дола хӀамаш. Ше дийша ваьнна цӀавеначул тӀехьагӀа керттера цо болабаь болх бар Даьла дина доаржаде аьнна. Массаза цу наха хьалхадоахаш хиннар дар адам барта цхьоагӀо йолаш хила дезалга. Хаматхана цхьа сога хила деза деррига аьнна доацаш, наха беш болаш бола болх, шийла дикагӀа наха болх бича, цо сакъердалуш вар Хаматхан. Дина оагӀорахьара хьехам бар дале, е дарс далар дале, е кхыдолаш дола хӀама дале, из хӀама дӀахьош, цу хӀаманца из хӀама дикка дӀадахьа гӀерташ болар бохаш, нахаца геттара чӀоагӀа сакъердалуш вар Хаматхан. Ер хӀама сога хӀана дац, ер хӀама аз хӀана леладу аьнна, цӀаккха тайпа из ният, из уйла йолаш вацар Хаматхан. Из Хаматхан дунен дина оагӀув йизза йолаш вар Хаматхан, дина оагӀув. Ӏилманца, динах дог лазаш хиларца, цӀаккха тайпара Хаматхан моллагӀа долаш долча во хӀама дӀадаккхара геттара сутара волаш, дика хӀама хьаде аьнна нах тӀабехара сутара волаш, бокъонца беш саг вацар Хаматхан дингахьа долаш долча хӀамангахьа. Дуненгахьа долаш долча хӀамангахьа Хаматхан бераца мишта хила веза, кегийча нахаца мишта хила веза, боккхийча нахаца мишта хила веза, из деррига хӀама из дика ховш вар Хаматхан, дика довзаш вар из, дика хьаькъал дӀакхоачар Хаматхана цу хӀамашка. ТӀаккха къаьстта иштта из довзаш хилар совленна, дунен оагӀорахьа къамах чӀоагӀа дог лазаш саг вар Хаматхан. Дина дика воӀ хиларах тара, гӀалгӀай къаман дика воӀ вар Хаматхан. Хаматхан Даьлах кхера яхаш, наха хьехам барал сов, из ше вар цу наькъа тӀа, моллагӀа Даьла раьза хургволаш Ӏамала ший дегӀага масал доалаш. Тахан Дала хьарам даь хӀама, хьанал даь хӀама из дӀа ма довзий наха. Иштта из хьарам даь хӀама, къаьстта хӀанз вай еш йола ваӀдаш, Дала йо, саг йодергахьа а, къаракъ мелаш хьадеш бола нах, наркотик юхкаш бола нах, иштта цхьа гучча доккха наха зуламаш хьадеш бола нах, уж дӀахоадабеш, царна бехкаш деш, иштта уж ваӀдаш, моттигаш еш, вайцига латташ болча балха раьза вар из. Цу цхьабакъда зӀамига вале, хана чухь дукха тхол зӀамагӀа вар из. Из хӀама эца дезача тайпара наха дӀа ца эцаш, даккха дезача тайпара из наха дӀа ца доаккхаш хилча, цу хӀаман тӀа де чӀоагӀа бала болаш, геттара де дог чӀаьхке, цу яхта. Иштта Дала хьарам даь хӀама хилча, из хӀама де цхьа кодо гӀерташ, цхьа иштта из де дай дӀадахьа гӀерташ, из дай хеташ, иштта де къамаьл деш дар ма тамаш я аьле, из ваӀда юхаяьча метте хӀанз ше шоаш бахаш МагӀалбике а, кхычахьа а, цунах де чӀоагӀа де халахетар хулар цунна. ТӀаккха из, цун маӀан фуд аьнна аьлча, пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, шоашта во хӀама хьадеш саг бӀаргавайча, соцавелаш из. Киргица соцавелаш из, низ тӀа а бихье. Нагахьа санна низ ца кхоаче, меттаца да аьле соцавелаш из. Меттаца низ ца кхоаче, дегагахьа халахийте, дӀагӀолаш из, иманах эшагӀдар да шоана, эггара лохагӀдар да шоана из иманагахьа. Из ца хуле, цхьаккха де хьона дац хьогара дар яхар да из. Из де хьона, из хӀама де хьона, цу хьадиса юкъе пайхамаро кхайкадаьча хӀаман чӀоагӀа сутара саг вар из, Даьла салам-моаршал хилда Даьла Элчанна. Бала болаш вар, гӀайгӀа йолаш вар. Цхьацца дола хӀама, цхьа иштта мел даккхар чӀоагӀа хила дезар-кх из де хьона, нах чӀоагӀа орцагӀ бала безар-кх аьле, иштта мехка латташ дола хӀама, да де хьона, кхалнаха тӀаювхаш йола форум а, хӀанз из де хьона, цхьа дола хӀамаш тӀехьа даьнна, из хӀама де хьона, вайна юкъера дӀадаьлча, тоадалча, маслахьате хилча, цунца чӀоагӀа де хьона сакъердалуш, цунца адам сутара де чам болаш иштта вар из. Тахан Ӏилманца къахьегам чӀоагӀа болаш вар из. Да, деша багӀача хана, мутаӀаламаш болча хана, кегий нах зӀамига болча хана, кӀезига дешар, пайхамара хьадис, Къуръан аят хьаӀомадаьчул тӀехьагӀа, кӀезига Даьлах кхерар чӀоагӀа хул-кх сага, из хьаӀомадеш динах кхийттача. Из дин Ӏомадеш болча хана денз, зӀамига бер долча хана денз, чӀоагӀа Даьлах кхераш саг вар из. ЧӀоагӀа Даьлах кхераш вар из. Хьарамча хӀамах бӀарахьажарах ший бӀарг лорабеш вар из. ЗӀамига волча хана денз, зӀамсаг волча хана денз, араваьлча водаш, воагӀаш а, хьарамча хӀамах вӀалла бӀарахьежаш вацар из. Из бӀарахьежаш тхога а массанега амар деш вар из. Иштта шоай бӀарг лорабелаш аьле, даим оаха тамаш еш, шоашта фу хул ховргда шоана, оаш бӀарг ца лорабе аьле, зӀамига волча хана денз. Цхьа хоза дувцар, даим оаха дагалоаттаду из, венна саг дӀакхалхача а пайда беш хул-кх дика саг. Иштта аьлар, иштта аз ламаз, Адама аьлар, ламаза сай дегӀ хьагӀоттае Ӏуйранна. Тхо деша тӀа зӀамига дола ха ма йий из. Аз сай дегӀ мишта Ӏомадаьд хой хьона, аьлар. Мишта Ӏомадаьд? Сай Ӏуйра ламаза тӀехьа висача дийнахьа Даьла чӀоагӀо яьй аз, Адама аьлар. Цу дийнахьа марха кхоабаргда-м аз, цу дийнахьа укх дегӀага хӀама юттаргьяц аз, аьнна. Ӏуйра ламаза ер дегӀ хьа ца гӀаттар бахьанца, цу дийнахьасаралца хӀама ца юаш, ер дегӀ меца леладергда-м аз, аьнна, Даьла чӀоагӀо яь ва со. Даьла, Адам, цхьа ди, ши ди, кхо ди, диъ ди даьлча, дегӀ ше хьагӀотт хьона, дегӀ меца лела безам болаш дац хьона, аьлар цо. Иштта сай дегӀ Ӏомадаьд хьона аз, ламаза хьагӀотта Ӏомадаьд хьона аз. Иштта чӀоагӀа хоза дувцараш дар цох. Вайга иштта аз хьоаваьнна дар, дуккха дар из, дуккха дар дувца Ӏаламат да. ТӀаккха цхьаькха цхьацца хьоадар оаха, Даьла Хаматхан. Иштта тхо зерате долхаш хилча, дӀа-юха долхаш хилча, чӀоагӀа юхаузалуш хул хьо. Хьо иштта сона вац, цхьа чам болаш вац хьо укх зикраца, хӀамаца а. Хьо тхоца вар чам болаш хилац аьлча, Адама аьлар, шоана цхьа хӀама хета хургда, аьлар. Аз цхьа хӀама дувцаргда хьона, аьлар. ГӀанахьа, гӀан кхелахь, цхьа воккха саг иштта Илисха-Юртара вар, Дала къайле цӀенйойла цун, вувцарах, боккхачар бувцарах. Иштта из барзкъа дувхаш вола Илисха-Юртара вар. Цхьа воккха саг тӀавена, со малув хой хьона аьнна, тӀавера шийна, аьлар. Иштта Ӏуйра ламаз даь ше юхавиза ха. Хаьттача шийна, иштта Илисха-Юртара вар ва хьона со, аьнна. ТоӀаваь, мараваьнна, из устаз лаьца ва хьона со, аьлар цо. Шоана хетар дац, со тахан Ӏилма Ӏомадеш воалл со, аьлар цо. Иштта чӀоагӀа тешар дий, масса долаш долча хӀамах тешар, Даьлах тешар а, пайхамара мутӀахьа хилар а, масса долча хӀамах тешар, дизза тийша вар из. Иштта просто тӀагӀолла тийша воацаш, дизза тийша вар из. Цун нигат хилар хьахойт вай ГӀалгӀай Республика муфтис Хамхой Ӏийсас МагӀалбик-гӀалий хьужаре хьеха аларца. Вайна ма харра, из хоаттаме доккха дукха да. ХӀаьта Далла хьалхашка ший тешаме ваь хӀама цо чакхдаьккхарга ха йиш я, цигачара моттиг цо лакхъяккхарца. Иштта ше хьехаш волча хьужарех цунна аьттув баьлар ший новкъосташца 2007-гӀча шера ГӀалгӀай паччахьалкхен университет хьае аьнна. Шоана ма харра, иштта ректор вай университета МагӀалбике, цигача из эшаш йолаш да, из дешар чӀоагӀа дий хьона, йоккха район моттиг из теркалдаь, дехар даь, цига из ректор хьожавар оаха из. МоллагӀа оацанна дӀатӀадилла хӀама, ше ваха гӀерташ воацаш, ше хьалехаш воацаш, иштта цхьа шийга аьлча, Даьллахь, кхычох дикагӀа беркат дергдар йоах, кхывар вахийташ бакъахьа варий хьо аьнна, иштта цхьа уйла, нигат, из шийна дӀатӀадилла хӀама, иштта дӀа-хьа дезача тайпара шийна дӀа ца дохьадалар кхераш, цу хӀамаца чӀоагӀа бала болаш вар. Вайна ма харра дий, цхьа ши шу мара даьккханзар цо дӀатӀавахачул тӀехьагӀа. Дала хьакъала цӀагӀа а, вахара а бала бацар цун. Из цу хана исламский университет хьайири а, цу чу хьехари а, дика дезаш нах хилар мара. Вай къаман нах бий, дика дезаш хилар мара. Из бала, из бар цун бала. Бийсан дийнахьа цунна дагадаьлар из дар-кх. Цо хьадеш дола хӀама, чӀоагӀа тешаме долаш саг вар из, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча, ший дезалхо Ӏаяха могар вайнаьха Ӏадала, аз товш дац из. Ну, аз айса тамаш йора цу сагах. Тамаш йора аз, бакъдар аьлча. Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله, са чу мел даьллар валар Ӏовш дезаш ва. Иштта зӀамига ва, воккха ва аьнна ца къоасташ, 2009-гӀча шера шоллагӀча марта Хаматхан-молла валар хилар. Цун кхоачарчарна, тайпача наха сагото, гӀайгӀа тӀакхачарал совгӀа, дукхача наха дика Ӏоткъам болаш хилар цун валар. Бакъдар дийцача, цу зӀамсага вай мехка хозагӀа бола болх бенна моттиг я, цун дог хьаьста, из ха яккхалца укх мехка ваьхацар из, Даьла кхеле дӀавийрзар из. Из авари я, валар малар я из. Из леча хана вай исламский институте директор волаш, из ший къахьегаш, из хьавӀашагӀйола гӀерташ, цу чу нах совбаха гӀерташ, наха хьеха гӀерташ, чӀоагӀа хоза гӀулакхаш шийх доаккхаш саг вар из. Тахан из мо болаш бола кегий нах, тахан вай мехка хилар, уж мо кегий нах юха хьагучабалар, царгара вайна пайда балар, вай къам даькъала хургдолаш, Вай къам дунен чу дахар сий долаш хургдолаш, доккха дика хӀама вай къаман тӀа а доагӀаргдолаш, воча хӀамах къам кӀалхардаккха хургдолаш. Цу беса Дала кийчваь кӀаьнк вар из, зӀамсаг вар из, Дала гешт долда цох, фу дергда, кхел чакхъяьлча де хӀама дац. Вайна байзачарех дикагӀа болча наха ва аьнна дӀаязва йиш йолаш вар-кх из. Сона бовзаш хиннача наха юкъе дикагӀа болча нахах из вар ала йиш йолаш ва со. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Массадаргаш вӀашагӀкхийтта гулденна дагӀаш, иштта дера из хабар, иштта новкъа дийхьа авари яь моттиг хиннай, иштта Хаматхан кхелхав, цунца новкъостий лозабаьб аьнна. Дера из, нах чӀоагӀача мел вагӀачоа новкъа хилар из, хӀанз цунга хьежаш из, цу мовлате, цу гуламе вийхавар. Юха къаьстта дийхьа из, вовзачарна, цунца бух лелабечарна дукха новкъа хулаш. ЦӀенна, хьа цӀенна юкъе хьанизлуш дола хӀама мо иззал новкъа хилар из наха. ХӀана наха цхьа иштта ше везийта ховш зӀамсаг вар из, иштта рийӀа доацаш, моттийта доацаш, цхьан дийнахьа доацаш, цхьатарра волаш, массахана а, цхьатарра волаш, цхьа хӀамангахьа дийхьа хувцалуш воацаш, иштта саг вар из, садоацача шоллагӀча дийнахьа, цу дийнахьа ден дӀадахача из бакъ хинна юха дӀаволалуча дукха нах бар, дукха кегий нах бар. Хало тезет дар из, даха Ӏаткъа тезет дар из. Иштта вайна эшаш вале, Даьла кхел лелаш я, Дала теха ха укх дунен чухьа чакхъяьлча, цхьацца бахьан хьаотт. ХӀаьта Дала дийхьа зӀамига вале, цун нигатага хьежжа, цун бала хиларга хьежжа, йоал маьл дӀаязъергья цун. Дала ялсмаленца хоза бекхам болба цун. Тха нана дӀаяьнна иштта кашамашка даха, тхо соабаш хьара доагӀаш аьлар цо. Из вале кӀира хьалха да из. Сои воккхагӀа воша Тимур кхоъ ва тхо. Кашамашка хьара доагӀаш, дош дац шоана, дин аьлар. Вот ер да шоана каш аьлар. Даим лораде деза, ер да шоана, тоаде деза цӀа, ер да шоана. Вот цхьа хоза къамаьл дац, кашамашка араваьлар из, тӀехьара тхо кашамашка нана йолаш даха. И цхьа кӀира ха яьккхар цо цул тӀехьа. Вайна уж мо болаш бола нах дӀабаьлча мара вайна цар хам бе, уж дийна болча хана хам бе хац вайна, из чӀоагӀа гӀалат да вай. Уж нах дийна, уж морге болаш бола нах дийна болча хана наха хам беш, наха уж хилар доккхалдеш, хила безаш бола нах бар уж. Хаматхана динах дог лазаш, динца эсала воацаш, дунен хӀаманца эсало цкъа хӀама Хаматхангара гучаяьннаяц тхона. Хаматхан дика эздий бусалба воша вар, Хаматхан дӀаваларах из бусалба наха меттала къаманна йоккха эшам болаш, иштта эздий бусалба воша вар-кх вай Хаматхан, Дала гешт долда цун. Даьла, Хаматхан вайна юкъера дӀаваьннав-кх. Дала хоастам ба-кх, иштта ва-кх аьнна, цхьаккха саг цунна тара ве магац сона. Цу Хаматханах тара ве магац сона. Тахан Ӏарбий мотт ховш, английский мотт ховш, персидский мотт ховш, Ӏилма ховш, тахан укх дунен паччахь Ӏохоавича леладергдолаш, Даьлах кхераш гӀозза къонах вар-кх Хаматхан. Дала ваха вирза ма тӀа аьлла. Мел дукха дувце, дийца варгвоацаш да Хаматхан вахарах лаьца, йоккха тӀехьленна лар я цо йита. Къаьстта белгалдаккха деза, таханарча дийнахьа цо хьаяьча исламски университета хьехархоша а, дешархоша а тоадар вай къама кхода Россе къамашта юкъе гӀалгӀай сий мел лакха лоаттаду. Цун тешал деш да 2012-гӀча шера, 2013-гӀча шера Татарстане дӀакхухьача яхьашта цар боахаш бола лакхе толамашка хьежача. Хаматхан тхан новкъост хилча, са гаргара саг вар, йишийга найц вар Хаматхан. Гаргара саг санна, новкъост саг санна, эггара дикагӀдар, эггара толашагӀдар мара тахан Хаматхана ала хьадагадохац, метта ихий дагӀац, хӀана аьлча, визза къонах вар, визза бусалба воша вар, визза къаман воӀ вар. Укх къаман доагӀаш долча хӀаманца, вай хьалаца чӀоагӀа бала болаш вар из. Яхь йолаш вар из, товр аз ма аллара, камаьршо йолаш вар, наха дика хилча дика хеташ вар, наха во хилча из дега хала хеташ новкъа хулаш вар, хӀана аьлча, тхона тхоашта новкъост бӀаргагуш, хийла хӀаман бала кхаьча, цун цхьа дегӀа Ӏаткъаш, из хӀама Ӏаткъалга хьабӀаргагуш, тхона дукха масалаш нийслора. Ше иштта кӀезига ваьха вале, дукха дика хӀама, масал эца хӀама, ше дагавийхачул тӀехьагӀа а, хьоаваьча метте пайда болаш а, хӀама дита дӀавахав из. Цунца масал лаца мегаргда, из масал хьаэца мегаргда, иштта ваха мегаргвар-кх моллагӀа саг. Хьалкхувш бола кагирхоша кхетаде деза Хаматхан мо яхь йолаш, нахагара масал эцаш, ший къаман дог лазаш дӀабаха безар. Дала даькъала волва Хаматхан, Дала ваха вирза моттиг ялсмале йойла цун.